Pada malam ini kita tidak melanjutkan pembahasan yang kemarin. Kita selang-seling nih, supaya jangan terlalu monoton dan mungkin bosan hujungnya, yaitu tentang masalah sembahyang tasbih. Kenapa ulun membicarakan ini? Sebab ada hadis Nabi, "In istata'ta an tusalliha fi kulli yaumin marrah, wa illa fi kulli jum'atin, wa illa fa fi kulli syahrin, wa illa fa fi kulli sanah, wa illa fa fil umri marrah." Ujar Nabi, jika engkau mampu, sanggup, hendaklah sembahyang engkau itu akan sembahyang tasbih setiap hari sekali. Nah, setiap hari sekali. Apabila tidak sanggup, maka seminggu sekali, sejumahat sekali. Dan apabila tidak sanggup, maka sebulan sekali. Kada sanggup jua, setahun sekali. Kada sanggup jua, seumur hidup sekali. Kada sanggup jua, ya, tahu lagi dah. Di antara kelebihan sembahyang tasbih, sebelum kita membicarakan tata caranya, ujar Nabi Muhammad kepada paman beliau Abbas. Abbas ni dangsanak abah hidin. Allamaha sallallahu alaihi wasallam li ammihil Abbas. Nabi pernah mengajarkan tentang tata cara sembahyang tasbih kepada pamannya Abbas. Zakara lahu fadlan aziman fiha minhu. Dan Nabi menjelaskan kepada pamannya kelebihan-kelebihan yang luar biasa besarnya di dalam melaksanakan sembahyang tasbih tersebut. Di antara kelebihannya, ujar Nabi, "Walau kanat zunubuka misla ramlin ajilin la ghafarallahu lak." Dan seandainya dosa-dosa engkau, dosa-dosa pian, wahai paman, banyaknya kaya tumpukan kerikil, dengan sebab melaksanakan sembahyang tasbih, la ghafarallahu lak, niscaya Allah akan mengampuni dosa-dosa sampian. Jadi, dari hadis ini dapat kita ambil kesimpulan bahwa dengan sebab kita melaksanakan sembahyang tasbih, di situlah penyebab dosa-dosa kita sekalipun tumpukan pasir banyaknya dihapus oleh Allah. Tentu yang dimaksud adalah dosa halus. Amun imbah maambil sandal kawan nang harganya 500 ribu, bawa sembahyang tasbih, hilang, nyaman banar. Sebab dosa kecil itu pian bisa hilang dengan sebab baca sholawat. Dosa halus itu bisa hilang dengan sebab kita wudu. Dosa halus bisa hilang dengan sebab sedekah. Dosa halus bisa hilang dengan sebab puasa sunat, zikir, dan amalan-amalan yang lain. Ini adalah dosa halus. Adapun dosa ganal itu baru hilang melaksanakan syarat-syaratnya taubat. Satu, manyasal. Dua, bajanji kada maulangi. Tiga, bacita-cita kada handak lagi. Jangankan maulangi, cita-cita haja kadada. Ini apabila kaitannya awan Allah. Adapun amun dosa awan manusia, tambah sabuting. Amun maambil barangnya, bulikakan. Amun mencaci maki inya, minta maaf. Makanya, dosa yang paling ngalih cara taubatnya itu adalah dosa kepada manusia, bukan kepada Allah. Bukan ulun maanggap enteng dosa kepada Allah, Tapi cara tobatnya nyaman kepada Allah dibandingkan kepada manusia. Amun kita dosa kepada Allah, misalnya kada suah puasa, kita bagana di Jambi kada suah puasa, bulik ka Tungkalang, lalu kita tobat. Padahal melakukan dosa di Jambi, tapi kepada Allah tobatnya di Tungkal. Asal syaratnya tobat kita laksanakan, insya Allah, Allah ampuni. Tapi amun kita maambil sandal urang Jambi, lalu bulik ka Tungkal, "Ya Allah, ampuni dosaku," Allah kada maampuni. Ujar Allah, "Bulikakan dulu sandal urang Jambi tuh." Nah, jadi ini kita hati-hati awan manusia, ngalih. Ya, mun hutang kepada Allah nyaman membayarnya, tinggal mengqadha puasa, tinggal mengqadha sembahyang. Hutang awan urang nih, pas pulang mati urangnya, anaknya kada tahu jua di mana. Nah, iya am tuh. Kemudian pelaksanaan salat tasbih itu dua macam. Nah, amun di Banjar itu cara nang kedua kebanyakan. Amun di sini rupanya cara yang pertama. Cara yang pertama itu tasbihnya waktu berdiri 15, ruku 5, 10, bangkit dari ruku i'tidal 10, sujud 10, duduk antara dua sujud 10, kemudian sujud yang kedua 10, kemudian bangkit dari sujud kedua sebelum berdiri 10. Dan tasbih ini dibaca setelah bacaan-bacaan sembahyang yang biasa kita baca, imbah itu hanya tasbih. Jadi kalau cara yang pertama ini, usollinya, inya sembahyang tasbih tu pian ampat rakaat. Apabila kita gawi di waktu malam, paling bagus dua-dua. Tapi kalau kita kerjakan di waktu siang, paling bagus ampat sekaligus. Dua-dua boleh, tapi paling bagus ampat. Nah, itu amun siang. Kemudian sembahyang tasbih ini, ujar sebahagian ulama, boleh berjamaah. Makanya mun di Martapura bahari urang berjamaah malam nisfu Sa'ban. Nah, ini kita nang ahli sunnah wal jamaah nang menurut kita ini cuma nang manggawi nang nisfu Sa'ban, rombongan Wahabi kan handak nisfu Sa'ban. Tak ada dalil ginya. Padahal malam nisfu Sa'ban itu ujar Atha, apa, ujar nang, apa namanya, Yasar, Atha bin Yasar, "Ma min lailatin ba'da lailatil qadri afdalu min lailati nisfi Sa'ban." Kada ada malam yang paling afdal setelah malam Lailatul Qadar selain malam nisfu Sa'ban. Nah, jadi mun kada kawa kita setiap hari sekali, seminggu sekali, sebulan kada, setahun sekali pas malam nisfu Sa'ban tuh. Mun kada jua ya. Maka malam nisfu Sa'ban tu Lailatul Ijabah, malam diperkenankannya doa. Qabul insyaallah. Ujar pian, aku ustaz setiap malam nisfu Sa'ban berdoa, pindah-pindah masjid lagi. Kiainya nang ganal-ganal umpat maaminakan, manduaakan ulun, nya manduaakan ulun maaminakan. Kada jua kabul, minta sugih. Jangankan sugih, rumah nang ada haja tajual. Nah, mun kaitu tu jangan salahakan malamnya. Kita mungkin tahunya cuman berdoa, tapi tuh kada tahu menyembah. Cuman tahunya iyyaka nasta'in, kada mau iyyaka na'budu. Atau iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu jua, tetapi sayang nih. Judi online umpat jua. Nah, ini wahini nih nang judi online nih. Bibinian jar umpat. Ada pulang dua pada, nya ustaz aja mun 1000 2000 aja kada merusak rumah tangga, kada apa-apa. Umai, nang ngaran judi tu halus kah ganal kah tatap kada boleh. Termasuk nih, mohon maaf, kakanakan nih, mun handak main ton, itu tukar bulunya tuh. Maksudnya bulu main ton, lain bulu nang itu pang. Maksudnya tuh bulanya tuh ditukar main besesamaan. Ayuha. Nang kebanyakan kada, biar kalah membayar. Nah, masuk aja tuh judi ini. Nah, bukan ulun nyambat, belakang di luar tuh nyambat. Termasuk aja tuh. Wah, ini ampihan dah bahari. Biar ada warung, ada tuh main dum. Nah, biar kalah bayar tak. Nang paling untung banar tu nang tukang karani, tukang catat. Hiih, lima kali orang main, lima kalinya dapat 15. Nah, itu termasuk apa kaitannya awan ibadah? Salah satu penyebab doa kita kada dikabulkan adalah makanan yang kita makan kada halal. Bahkan bukan cuman makanan pian penyebab doa kita kada dikabulkan karena kada halal. Ujar Nabi, "Man shalla bi 10 darahima wa fiha dirhamun min haram, lam tuqbal lahu shalah." Siapa yang sembahyang memakai pakaian harganya 10 dirham, 1 dirham haja kada halal, lam tuqbal lahu shalah, kada diterima sembahyangnya. Berarti sah cuman, tapi kada dapat pahala. Istilah begawi tu ya, cak urang Banjar tu nah, bahari napa jar, mangganali lubang burit jar. Nah, pahalanya kadada. Nah, jadi kita hati-hati masalah anu, napa nih, makanan ini. Padahal cuman misalnya 10.000 harganya, 100.000 lah kita wahini. 10.000 kada halal, kada diterima. Maka ujar Imam Syafi'i, "Iza ijtama'al halal wal haram, ghulibal haram." Apabila digabung yang halal awan yang haram, kalah nang halal. Itu ujar Imam Syafi'i. Wahini nih. Jadi jangan percaya mun ada orang sajuta menyetor kita melalui HP online tu nah. Kena kita dijulungnya setiap hari 40.000. Jadi sebulan 1.200.000, untung anu, 1.200.000, bualinya. Pamulaan cuman, hujung-hujungnya tinggalakannya bukah, napa ada. Wih, bahari ada di sana kejadian amas. Biar kita menjulung amas lima mayam, bisa jadi anam mayam, bisa tujuh mayam. Pamulaannya, ih ai, sebulan menjulung lima mayam jadi tujuh, berebut ai bibinian. Nah, nang tiga jadi ampat atau jadi lima. Dijulungnya pamulaan, ayo, nah, supaya orang tertarik. Banyak sudah takumpul, kikira bulik dah modal nang dahulu, untungnya banyak, tinggalakannya bukah. Napa ada nah. Jadi mun ngaran kaitu kada ada bank di Indonesia lagi. Orang online cuma lagi. Napa sejuta sebulan 1.200.000, pada sejuta jadi 2.200.000, untung 1.200.000, mana ada dibualinya. Tapi nya urang handak pang, ayu haja. Ya terjual amas tah, berhutang pulang kawan, iya kan. Dan jadi sembahyang tasbih tadi nih, usolli sunnata tasbihi rak'ataini, usolli sunnata tasbihi rak'ataini, mun berjamaah imaman, makmuman, atau jamaatan. Amun kita sorangan langsung aja lillahi ta'ala. Jadi imbah iftitah lalu membaca Fatihah. Imbah Fatihah hanyar apa? Surah. Lain surah. Nah, surahnya ni nang biasa-biasa, mun kada apa nang panjang-panjang. Alhaakumut Takatsur rakaat nang kedua, Wal Asri rakaat nang, Alhaakumut Takatsur rakaat pertama, Wal Asri rakaat nang kedua. Nang ketiga, Qul ya, ya, Qul ya, nang keempat Qul huwallahu ahad. Itu nang sasadang aja tuh, mun nang panjang-panjang dalam kitab ni ada disambatakan nih. Nang handap aja kita kada bisa kada hafal. Nah, jadi amunnya dua rakaat berarti dua-dua nih. Nah, jadi imbah kita iftitah, nah, ini cara pertama dulu. Imbah iftitah itu Fatihah, imbah surah Alhaakumut. Hanyar tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tambah supaya bagus, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Berapa kali? 15 kali. Nah, amun kita sembahyang berjamaah umpat imam, imam dapat, imam udah 15, kita dapat tiga. Kita kada usah lagi apa, menyelesaikan punya kita, umpat haja. Bahkan kita masbuk ja nih. Imam sadang ruku, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sakalinya ada yang datang, hidin belum lagi bangkit dari ruku. Masih ruku, ada Allahu Akbar. Hanya membaca Fatihah. Belum lagi selesai. Ada, kada suah membaca Fatihah nih, langsung umpat ruku. Belum kita membaca subhanallah, tapi sawat tumakninah, bangkit imam, dapat kita sarakaat. Nah, jadi kayak sembahyang biasa aja. Jadi mun kita sembahyang berjamaah bagus, kita dapat ampat, imam imbah, selesai tu jua kita. Jangan menyelesaiakan. Sama amun kita hari raya, imam dapat, hudah selesai dapat dah apa, tujuh, apa, tujuh takbir, kita hanya tiga. Lambat pang bacaan kita nih. Ini nang paling bagus tu bila imam takbir, takbir ai jua. Imam takbir tahu dia ni kada maimbahakan di kita. Sakalinya kita dapat tiga, imam hudah imbah, umpat ai jua kita. Jadi tolong diingat, sembahyang hari raya, biar imam labih, kada usah diumpati. Biar inya kurang, kada usah ditambah. Nah, umpat aja. Amunnya kada maadakan pang, sujud sahwi lah, kada usah. Ini ada suah kejadian, sembahyang hari raya. Imamnya kulum takbir dan tasbih, sakali dia sujud sahwi. Imbah salam, berdiri pulang ceramah bahwa disunatkan imbah takbir, apa, apabila kulumpanan takbir dan tasbih, sujud sahwi. Heeh. Mana ada? Ulun baranai aja pada hidin supan. Suah kejadian itu. Tapi kada di sini pang. Di mana kah tu ah? Heeh. Mun sini tahu am, adakah kaya itu? Nah. Jadi imbah tadi 15 imbah Fatihah, ruku. Bacanya biasa, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, tasbih 10 kali. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Imbah tu bangkit, sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, baca 10 kali sampai habis. Imbah tu sujud, subhana rabbiyal a'la baca jua tiga kali. Tasbih pulang subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Imbah tu bangkit dari sujud, nah, duduk antara dua sujud, tasbih pulang imbah baca Rabbighfirli warhamni 10 kali. Sujud nang kadua, imbah subhana rabbiyal a'la, tasbih pulang 10 kali. Imbah sebelum kita berdiri rakaat yang kedua, sunat waktu duduk istirahat membaca langsung subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kada usah di sini babaca nang lain dulu, karena kadada bacaannya. Nah, imbah berdiri, kaya tadi ya pulang. Nah, pas kaina handak nang tahiyat akhir, napa nang badahulu dibaca? Tahiyat kah? Tasbih kah? Tasbih badahulu. Baca pulang 10. Imbah 10 tasbih, hanyar tahiyat. Imbah tahiyat, salam. Ini cara yang pertama. Jadi setiap satu rakaat, tasbihnya jumlahnya 75 rakaat, 75 kali. Berarti amun ampat rakaat berapa tuh? 300 kali. Nah, jangan dianggap enteng pian. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, nah, sampai habis. Nabi suah waktu hidin melakukan mi'raj, melihat lautan nang luasnya tuh hanya Allah nang tahu. Kada tahu kayapa luasnya, seluas mata memandang. Di tepi pantai ada satu malaikat yang tugasnya malaikat ini, inya akan kena banyalam ka dalam lautan. Kepada anu, dengan sebab siapa? Sebab orang yang membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jadi di riwayat itu dipadahkan kaya ini. Apabila si hamba mengucapkan subhanallah, ancang-ancang inya kaya urang handak bukah macamnya. Tapi hidin kada bukah nih, malaikat nih. Biar si hamba membaca imbah subhanallah, walhamdulillah, inya kembangkan sayapnya. Belum tabang, belum. Apabila inya membaca wala ilaha illa, apa, subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah, tabangnya menuju ke lautan. Apabila sampai di lautan si hamba membaca wallahu akbar, langsung inya luncat ka lautan banyalam. Bila si hamba membaca wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim, inya naik ke atas mengibas-ngibasakan sayapnya. Setiap satu sayap, maka Allah berikan itu 70.000 titik. Yang setiap satu titik, satu titis daripada banyu tadi, Allah ciptakan satu malaikat yang tugasnya malaikat yuhalliluna wa yusabbihuna wa yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah. Inya membaca tahlil, membaca tasbih, dan memintakan ampun kepada yang membaca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim, sampai hari kiamat. Nah, ini kelebihan tasbih. Jadi ulun bepasan awan nang pian-pian nang sembahyang Jumahat nih, jangan langsung bulik imbah sembahyang Jumahat. Sebab ada hadis Nabi, barang siapa imbah sembahyang Jumahat membaca subhanallahil azimi wa bihamdih, handap. 100 kali bacanya, subhanallahil azimi wa bihamdih, paling lawas 7 menit, tu jangan lambat baca. Apa kelebihannya? Ujar Nabi, Allah ampuni dosa yang membaca 100.000 macam dosa. 100.000 macam dosa Allah ampuni. Dan Allah ampuni dosa dua ibu bapaknya 24.000 macam dosa. Nah, ini kelebihannya hari Jumahat. Jadi nang bibinian kaya apa aku ja kada sembahyang Jumahat. Mun handak ai imbah sembahyang zuhur Jumahat tuh. Subhanallahil azimi wa bihamdih. Nah, ini kelebihan tasbih luar biasa. Jadi kita ulang. Dipraktekkan kah kada kah nih? Praktekkan kah, Bu, kada? Asa berdiri. Ya jelas leh. Ai, siapa sini nang imam baca? Ulun bacaan kada bagus, ulun handak jadi imam. Baik badahulu ha bapadah daripada kita ada membawai. Sebila apa seminggu, apa sebulan sekali kah, kada kawa seminggu sekali? Di masjid kah, di rumah kah, di mana kah, terserah. Jadi ada yang sekong jadi imam. Nya mun sekong jadi imam, kita nih kada imbah imam, kenapa imbahakan? Kita kaya sembahyang biasa ai, usalli sunnatat tasbih rakaataini makmuman lillahi ta'ala. Kisahnya nih umpat imam. Ini malam ceritanya, jadi dua rakaat. Amun siang pang dua, dua boleh ai, cuman paling bagus empat. Allahu Akbar. Imbah tu baca iftitah. Imbah iftitah, baca Fatihah. Nah, Fatihahnya nang itu pang, jangan ditakuni Fatihah lawas kah, Fatihah hanyar. Nya kada ada lawas nang hanyar. Imbah tu membaca Alhakumut Takasur. Imam nih, cuma mun imam membaca kita kada usah. Imbah tu membaca tasbih. Tangan boleh bergerak untuk hitungan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah. Nah. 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 Sebab kita bisa kalupanan mun kada bahitung. Biar hudah babulik ka sini berarti 10, biarnya ka sini. Nah. Imbah tu selesai ruku. Subhana rabbiyal azim tatap ai dibaca. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. 10 kali. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu mulkus samawati. 10 kali pulang tasbih. Sujud, kaya itu ai jua, kaya biasa ai. Bangkit dari sujud, 10 kali pulang imbah Rabbighfirli warhamni. Sujud pulang, imbah subhana rabbiyal a'la, 10 kali pulang tasbih. Imbah tu, sebelum kita berdiri rakaat nang kadua, sunat kita membaca pulang situ, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, 10 jua. Kaya apa? Mungkin kalumpanan. Nah, nya jua nang terjadi. Sakali subhana rabbiyal azim wa bihamdih, subhana rabbiyal azim wa bihamdih, subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Allahu akbar. Berarti kalumpanan. Jangan babulik. Tarus. Nang 10 kada dibaca tadi, kena kita qadha bacaan itu, kita bawa waktu sujud. Tidak usah dibawa di, jangan. Nah, jadi kita kaya biasa, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Sujud. Nah, kaya biasa, nah, cuman sini sujudnya berapa puluh jadinya? 20. 20. Sakalinya kalumpanan pulang. Maklum lah, nya kada anu, kada biasa. Iya. Nah. Hanyar kalinya. Rasa anu kaina di sini, alhamdulillah di sini ingat nih. Nah, udah tadi di ruku kalumpanan, sujud kalumpanan berarti 20. Pas sujud nampak habisan rakaat yang pertama 30. Takana pas sujud penghabisan haja nang ingat, iya am berapa puluh. Saking jangan ditinggalnya tuh dibayar. Nah, jadi tempat kita membayar nang kada tabaca tadi ini di mana andaknya? Di dalam sujud. Jangan di, nah, sama itu udah kita padahkan. Imam sedang sujud kaya ini nah, batal. Jangan amun batal imam ganti aku jadi imam sikit. Ya ampun. Berarti menggantinya waktu bang. Lanjut aja. Maka kita bahangkoi berniat dalam hati saja kau jadi imam. Allahu Akbar. Anu-anu dulu kaya biasa. Batu bet Allah pas sudah berdiri sempurna. Nah, udah sempurna hanyar maju jadi imam. Ini kosong lah nih. Yang kanan atau yang kiri manutupi? Siapa? Nah. Jadi nang tadi baudu kayaknya aja ke mana? Di buncu sana nang kosong tuh inya masuk. Jangan pulang inya masuk ke hadapan. Mundur, aku idah bodoh. Kadanya mau lagi pang. Ini, oh, ya udah nang jadi nang pengganti itu tuh pang terus. Nah, jadi kaina rakaat nang kadua kaitu jua. Ini adalah cara yang pertama, cara nang kadua. Nah, cara nang kadua. Nah, jadi tadi tahiyat ya apa tahiyat? Dahulukan tasbih dulu hanyar tahiyat. Jangan tahiyat badahulu. Nah, mun tahiyat badahulu imbah langsung salam nih. Kalumpanan. Nah, amun cara yang kedua, imbah takbiratul ihram, membaca iftitah tasbih 15. Imbah tu Fatihah, imbah surah, hanyar pulang tasbih 10. Berarti berapa berdiri jumlahnya? 25. Amun tadi? 15. 15. Nah, berlebih kan Ustaz eh? Kadanya berlebih, ada wadah nang kena kada dibaca. Imbah tu ruku 10. Bangkit dari ruku i'tidal ngarannya 10. Sujud yang pertama 10. Duduk antara dua sujud 10. Sujud nang kedua 10. Bangkit dari sujud kedua istirahat, kada usah lagi membaca tasbih. Karena hudah diandak di badiri tadi. Amun ditambah jadi kada 75, 85 jumlahnya. Taliwat. Nih, boleh gambung aja biar terlalu nang banyak gambungnya ya dimasak limpih. Amun kekurangan nang ibu gambungnya ya bentot. Jadi maulah gambung aja biar taliwat lain. Nah, kaina rakaat yang kedua kaitu pulang. Imbah begitu Allahu Akbar langsung tasbih 15. Fatihah, surah, kemudian tasbih 10. Ruku 10, i'tidal 10, kemudian sujud pertama 10, duduk antara dua sujud 10, sujud kedua 10, langsung duduk membaca tahiyat. Kada ada di situ tasbih. Nah, dari dua cara ini yang paling nyaman nang mana? Amun ulun paling nyaman nang kadua, karena itu yang biasa. Kenapa? Waktu duduk istirahat kada lagi, karena hudah diandak waktu berdiri. Wallahu a'lam bishawab. Ada nang kada jelas handak batakun? Sebenarnya kan dipraktekkan insya Allah anu ini mau handak nyaman sekali-kali. Nah, berjamaah ya supaya nyaman. Di mana aja sini kada muat, masjid ganal. Mau handak di mana? Nah, ada imamnya sini. Mana saja nang biasa nang ngaji itu mana? Nah, bisa ai. Malam apa? Bepadah malam Jumahat kah bagus ai. Nah, sakali-sakali seumur hidup busiah mati imbah minggu dudi. Ujar nang malaikat suah kah sembahyang tasbih, kada suah, kada sawat, hanya ancang-ancang aja. Nah, malaikat maut ya lakas banar datang. Ada kan ada nang batakun masalah lain yang di luar pada pembahasan kita, insya Allah amun bisa ulun jawab, jawab, mun kada lain kali. Ada nang batakun? Ada. Masalah napakah mun ada. Ulun kada bawa baca, kada bawa kitab nang biasa nang disambung-sambung tuh. Sebelum dilanjutkan ada kah? Anu, Guru, masalah masbuk nih, Guru. Biasanya kan kita nengok di masjid tuh, orang tuh yang masbuk yang tadi kan tuh dudi, yang masbuk tadi ya. Terusan dia menengok orang yang masih sembahyang tuh kan dia anu tuh, umpat. Terusan talah orang yang anu tadi dah datang lagi nih, orang yang ketiga datang lagi umpat. Itu masa anu itu habisnya kebila tuh, Guru? Itu kadada habisnya, sambung menyambung sampai ke belakang berapa ke orangnya. Nah, ceritanya tuh kayak ini nih, tahu aja nih. Sembahyang berjamaah. Nah, ini imam, tahulah sini banyak, oh, tahulah berdua jadi yang dulu kan sebanyak-banyak. Nah, rupanya ini masbuk nih. Nah, ini selesai salam. Ini berdiri, ada datang, ini boleh menjadi makmum. Salam ini, ini berdiri nah. Datang pulang saikong, sini pulangnya umpat pulang. Hah? Kada usah batapuk bahu, sebab batapuk bahu tu munnya takajut haram hukumnya. Cuman kebiasaan kita mencuil, amun kita misalnya usolli, tahu ai wak ada nang umpat, takajutnya kayak ini nah. Sabar. Ada, bukan biasa, kebiasaan. Ulun handak umpat urang nang sembahyang nang masbuk tuh, ulun kada suah mancuil. Kenapa? Karena dalil mancuil tuh kadada. Cuman urang nih mangode deh. Ya, anu kada tahu, napa kada tahu mun kita bahang-bahang kue sembahyang zuhur misal. Usolli fardhu zuhur. Bah, ada apa-apa bahang kue, maingatakan dia mun takicing tabangun. Nah, bolehlah sembahyang bakicing. Boleh amun itu khusyuk. Sebab amun kita babuncilak nih, gambar Ka'bah di Baitul, di sajadah nih nah maulah nang was-was. Allahu Akbar. Masuk dalam hati. Sebilakah aku nak haji dia. Nah, jadi kada usah, tapi kebiasaan, kebiasaan tuh nang alih jadi misalnya. Mun hudah kebiasaan tahiyat, walaupun dipadahi kaya ini, masih haja nah. Walaupun kaya apa nang udah kebiasaan ngalih deh. Bujuran tak. Padahal dipadahakan nang paling bagus, paling bagus, paling ganal pahalanya, paling nang disukai Nabi, nah udah badahulu. Tapi nya, walaupun gurunya berapa urang kah, tatap ai nah. Nah, kanapa tahu? Tahu deh di sana. Nang kaya ini tu pang nah. Nang baputar tu deh. Ini mun ulun di tampat tu sakali cuman baputar tu, biar dua kali tamparnya. Aku tahu aja, cuma aku udah bisa maubah aja itu pang udah. Untung hukumnya ini nih kada batal nah. Karena anggota halus, makanya ulun kawa menyampaikan amun kita gatal, bulih haja pang manggaru kada batal nah, kada tahan lagi manahan, tapi kaya ini caranya nah, nang ganal badiam, nang halus bamain. Nah, gatal bagian dada. Nah. Iya, ada apa-apa. Gatal banar. Itihi nang digaru nah. Nang batal tu amunnya nah nang ganal. Nah. Nang paling banyak masalah sembahyang ni mun kada percaya coba ha, mun kita urang sembahyang bukan handak mengetahui kesalahan urang, talihat sembahyang sunat Jumahat nang batis kada balituk tu masih banyak. Maka apabila satu haja batis jarinya kada dilituk, kada sah sujudnya. Kada sah sujudnya, kada sah sembahyangnya. Bahkan ujar ulama, siapa jadi imam waktu sujud batisnya ini kada dilituknya, padahalnya sehat. Lain ada penyakit. Maka kita kada boleh umpat lawan inya. Wajib mufarakah. Wajib. Jadi, ini ada yang tagantung. Nang pertama bagus, sakali hudah nang kadua kada lagi. Langsung. Nah, makanya nang banyak ini nih. Padahi tu, kada nang tu. Bisa sarik. Nah, kita nih asa bangalih dipadahi salah, kada dipadahi salah jua. Ya, berenai lagi. Nah, jadi Nah, di sinilah kadang-kadang kita nih, amun hudah kebiasaan, kada handak maubah. Nang kaya ini masih banyak nah. Biar-biarnya membaca tahiyat nah aja. Ada nang ma. Ada nang ma. Padahal nang paling bagus tuh hudah siap sedia, andak di samping atau di bawah. Nah, gugurakan dulu. Biar hudah il, hanyar diangkat. Illallah. Tapi nang ngaran tahu jua leh. Kebiasaan. Mungkin istilah makan tuh kebiasaan tangan kiwa, tangan kiwa tuh siapa kemadahan kada boleh, tatap tangan kiwa. Nah, nang kaya ini nih, kaya apa handak batambah ilmu? Dijamin oleh Nabi, ujar Nabi napa? Man amila bima alima warasahullahu ta'ala ilma ma lam ya'lam. Siapa yang mengamalkan ilmu yang pernah dia pelajari, maka Allah akan mewariskan ilmu kepadanya yang ilmu itu kada suah inya pelajari. Berarti ini amun inya ketika mengaji dipadahakan itu nang kada bagus, nang bagusnya kaya ini, di situlah inya kada bertambah ilmu. Yang jelas lo masalah itu inya kada bertambah. Nah, jadi ini kita penting nih. Makanya mun kita ke pengajian tuh bukan handak mengetahui kebujuran kita aja pang, handak mengetahui kesalahan kita. Nang ngaran kaya ini masih ada nah. Mungkin. Padahal dipadahakan udah di atas pusat, di bawah dada. Nah, di atas bentuk tangan, nah, dua jangan digenggam. Ini nih jah lapal Allah, alif, lam jalalah, ha. Seolah-olahnya tuh lapal Allah, caka inya nang di anu tuh nah. Nah, alif lam jalalah ha. Maka alif lam jalalah ha. Makanya alif lam jalalah. Makanya ini alifnya, ini alifnya, ini lamnya, ini haknya. Mun caka dikaituakan. Nah, jadi bukan kaya ini diingkuti, ini ada nang buku nih, buku napa ngarannya nih? Nah, ini buku lali, ini buku lali. Ini buku pintal ngarannya. Nah, ini nang lali nih. Jadi pasakan aja di situ. Nah, nah. Ya, makanya ini jangan hendak nambahan Allah. Sebelum kita ulang, nih, suah dah kita bahas. Takbir itu dimulai Allahnya di mana, barnya di mana. Coba ada untuk Allah Akbar. Tuh, kalau luput lalu tuh. Inya yang paling bagus itu mulai maangkat balum. Allahu Akbar. Allahnya sini, barnya di sini. Wah, ini nih, ngalih nih. Nomor dua, Allahu Akbar. Di situ Allahnya, di situ jua barnya. Artinya waktu kaini. Nah, nomor tiga, mulai maangkat. Allahu Akbar. Mulai maangkat Allah, barnya di sini. Nah, di sini, pian tuh nama nomor berapa sih, tak? Itu nah. Nomor ampat, nomor ampat nih guru ulun ada nang kaitu. Ulun dulu waktu kada tahu tuh jua, napa guru ulun tuh belain. Rupanya bujur jua hidin tuh. Allahu Akbar. Udah ka sini, nyak sini pulang hidin. Nah, tapi ulun kadua nih, gimana tang? Kan dulu napa belain pada urang? Hidin nang kaampat. Oh, di bawah mulai dah. Allahu Akbar. Barnya sini, nya nah. Nah, nang kalima. Allahu Akbar. Dari sini mulai Allah, Allahu Akbar. Allah, mulai Allahnya sini, barnya di sini. Nah, sakali lagi nah, ingat-ingat kada-kada. Tahu lagi. Nomor satu. Nah, waktu dia maangkat balum. Allahu Akbar. Jadi Allahnya sini, barnya sini. Nah, ingatakan lah. Dua. Allahu Akbar. Tiga. Allahu Akbar. Ampat. Allahu Akbar. Lima. Allahu Akbar. Anam kada masuk. Nih, kada masuk. Allahu Akbar. Kada masuk tuh. Apa Allah dulu hanya kaya itu nah. Ada ya nang. Ada paling paham orang nah. Oh, oke. Jadi kita ini kakaknya umpatan deh. Nah, makanya mun kita suah belajar wan kada, lain ai pahalanya. Nah, walaupun ujar nang ulama, "Man shalla jahilan bi kaifiyatil wudu'i was sholati lam tasihha sholatuhu wa in shadafal haq." Siapa yang jahil, kada tahu, karena kada suah belajar tata cara wudu dan sembahyang, lalu inya sembahyang, kada sah sembahyangnya. Bukan kada diterima, amun kada diterima berarti masih sah. Kada sah sembahyangnya, sekalipun sembahyangnya bujur, apalagi dia sasalah. Makanya masalah ini nang orang saja bahari itu dikajinya tarus. Mun wahini orang, ah, nitu kang itu haja. Nang maingkuti batis kena ustad itu, urang kada nyambat orangnya, dia kada nyambat orangnya, kada gibah aja. Ustad yang gampangan pian. Allah. Nah, diikutinya nah. Uang itu kok. Makanya dia baru pulang tuh. Nah. Allah. Nah, dia. Kasih ini dulu, kasih dulu hanya. Nah, basusu. Nah. Ada bujur apa main tempat aja? Hah? Ada bujur. Tahuan. Inya pian lah, sah haja pang dari segi sahnya, cuman nah, nang bagusnya tuh jadi andak di sini itu, nang kaya ini masih ada nah. Nih, lalaki ini bakal itu nah, inya asa terbuka sedikit jadi yang kada nang kaya itu, mudahnya sujud nah. Eh, bujur. Nang ulun ceritakan tuh, maka hidin badahulu. Biar lurus bakalan kana nang paksa ai bagaya sih. Allahu Akbar. Amun handak bangkit, dahuluakan dulu hidin. Kada ada anunya. Kada siku. Nah, jadi kita ini masalah sembahyang aja, ya Allah. Nah, jadi sebagai penutup pembicaraan kita, mun ada nang kada jelas masalah sembahyang tasbih, kaina. Jangan ditinggal imbah bawudu membaca inna anzalna. Hadisnya sahih, ujar Nabi, "Ma min abdin walamra'atin tawadda'a fa ahsanal wudu'a summa qara'a ba'dahu inna anzalna ila akhirih, illa a'tahu Allahu ta'ala bi kulli harfin minha mi'ata darajah, wa khalaqallahu ta'ala bi kulli qatratin qatarat min wudu'ihi malakan yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah." Kadada, jar Nabi, seorang hamba, lalaki atau bibini, yang inya bawudu dengan baik, lalu selesai bawudu membaca surah Inna Anzalna sampai habis, melainkan Allah berikan kepadanya setiap satu huruf 100 derajat. Inna ampat, 400 tuh. Tapi syaratnya mendapat inna 400 sampai habis membaca. Amun imbah bawudu lalu membaca inna, jadi yang dapat 400. Kada dapat, inya sampai habis dulunya dapat inna tuh tadi. Wa khalaqallahu ta'ala bi kulli qatratin qatarat min wudu'ihi malakan yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah. Dan Allah akan menciptakan setiap satu tetes yang menetes dari anggota wudunya, satu malaikat yang tugasnya malaikat memintakan ampun kepada Allah atas dosa-dosanya sampai hari kiamat inya berdoa. Syaratnya berarti tadi nih menites nah jadi malaikat. Berarti amun dilap adalah menites. Nah, makanya hukumnya melap imbah bawudu makruh. Tapi ustad ai, biar kada dilap tahi lambuan talakung. Nah, bawudunya jangan masuk waktu. 10 menit bawudu udah. Atau kalau perlu sebelumnya kita selalu bawudu. Kita ini biar handak sembahyang hanyar bawudu. Karap dah ulun sampaiakan, handak guring haja bawudu, pahalanya Seperti siang kita puasa, malam ibadah. Pas mati imbah baudu, maka mati syahid. Urang nang bausaha, inya selalu baudu, insya Allah rezekinya lain. Nabi mamadahakan, "Dum ala taharah, yusa alaika rizqu." Selalulah jaga wudu, dengan sebab menjaga selalu wudu, maka diluasakan rezeki. Nah, jadi usahakan baudu, jangan sawat batal. Kita tulak bulik ke mana-mana baudu, insya Allah kada terjadi kecelakaan. Sebab janji Allah awan Nabi Musa, "Ya Musa, idza asabatka musibah wa anta ala ghairi wudu'in, fala talumanna illa nafsak." Wahai Nabi Musa, apabila menimpa kepada engkau satu musibah, sedangkan engkau dalam keadaan tidak baudu, kau jangan menyalahkan orang lain, tapi salahkan diri surang. Kanapa kada handak baudu? Jadi wudu itu salah satunya menghindari dari nih, dari apa? Dari kena bala bencana. Bahkan salah satu jua yang menyebabkan orang mati syahid selalu menjaga wudu. Wallahu a'lam bissawab. Ada takun? Mendadak tutup. Nah, ada tuh. Apanya? Bibini sedang haid kada boleh baudu. Bu, haid itu hadas napa? Ganal. Baudu hadas anu menghilangkan hadas kecil, kada. Di sini kadang orang salah paham. Mau Pak Ustaz, kau kurang banar kami, pahala kami hudah baudu kada kawa, sembahyang kada kawa, ngaji kada kawa. Kesempatan bibini handak dapat pahala masih ada. Inya kada boleh baudu, datang bulan, salawat, tasbih, zikir, tahmid, ayuha. Tasbih kada belepas di tangan. Bah, Ustaz ai kada belepasan suah tasbih. Belepasnya hilang. Maksudnya tuh ayuha nah. Jadi bibini datang bulan tuh kada ada halangan. Tasbih, zikir, salawat, bahkan azan dikumandangkan sunat. Sekali lagi, azan dikumandangkan sunat, menjawab azan bibini haid. Jangankan haid, datang bulan haja sunat. Imbah kumpul dua laki bini haja boleh. Subuh kasiangan nih. Subuh kasiangan dua laki bini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Akbar, jar nang bini. Bang, bang, azan dah. Iya kah? Astagfirullahaladzim, jar. Mungkin itu kena mandi, kita menjawab dulu aja. Boleh kah? Nang datang bulan menjawab azan boleh, nang lagi junub menjawab azan boleh. Karena inya buka sadang bahira haja boleh menjawab azan, tapi dalam hati, kada boleh di muntong. Hayya 'alas shalah, la haula wala quwata illa billah. Ujar ulama, kaluar kena sunat pulang kita jawab. Jangan sedang bahira, hayya 'alas shalah, kaluar jua, la haula wala quwata illa, masuk ai pulang. Bahira ai pulang. Hayya 'alas shalah, kaluar ai pulang. Kada kepanatan lah. Nah. Ada yang bertakun tu nah, siapa lagi? Anu, Guru, masalah sujud sahwi, Guru. Ada dia. Kalau bibini baimaman, sebelah kiri kita kosong, macam mana tuh? Yang diambil di sebelah kanan. Makruh. Maksudnya bibini ni, Bu ai, amunnya sembahyang kada kaya lalaki, kada. Iya. Nih, bibini lah. Amun kita lalaki nih, lalaki ni bebaris nih nah. Lalaki nih lalaki, inya imamnya jaraknya jauh, jangan lebih 3 hasta. Tapi amun bibini anu jadian apa, sedikit nang betisnya. Nah, sesama bibini, tali ini anu dah nih imamnya nah. Nah, jauh dah selisihnya, asa betis yang sama aja. Lain amun lalakinya dasar nah. Nah, amun bibini nah. Nah, amun bibini, sesama bini kaya itu. Jangan pulang kosong kaya ini. Di masjid di sebelah kiri kosong, diambil sebelah kanan. Macam mana tuh? Maksudnya ini kada paham ulun nih. Beda, kami kan bibinian di belakang dah. Kan sunatnya sebelah kiri kalau cewek. Di sebelah kirinya kosong nih. Kamu apa, mungkin apa orang sedang membangun kah di situ? Beda. Sembahyangan tuh hendak Sah haja asal anu, heeh. Tapi di sebelah Cuman kebanyakan biasanya adalah sebelah Iya, kosong. kiri. Iya, Nah, ini sebelah kanan sah aja. Cuman biasanya sebelah kanan tuh antara dua aja toh. Mungkin sebelah kiri sedang dibangun kah? Ada. Oh, ada. Boleh aja saja, cuma nang bagusnya toh sebenarnya nang bibini itu bukan sebelah kanan sebelah kiri, pas di belakang lalakian. Nah, iya, kena ada maksudnya tuh bukan di kiri, bukan di kanan, tapi pas di belakang kaini nah besusun. Cuman amun bibinian besusun jua kaini, maka lalaki lalu mana? Asalnya tuh Bu lah, bibini tuh bukan tatumpuk di sebelah kiri. Kebanyakan gitu lah. Nih imam, lalakian sini hibak, nah sampai ke sini. Nah, di sini bibini sini. Sebenarnya bibini tuh nya kaya itu jua, kaya lalakian bebaris di belakang. Cuman amun bibinian bebaris kaya itu di tempat kita, apalagi di sini kada ada nang, kada ada lawang, kaya apa lalakian? Makanya memudahkan orang lalu biasanya diandaklah sebelah. Alasan orang di sini kenapa maandak sebelah kiri, karena lelaki itu di sininya nih, nih anunya kurang nih, napa ngarannya nih? Ini kan nih, nih lain nih, napa ngarannya nih? Tulang rusuknya hilang sabuting. Maka manimpil tuh makanya lalaki bibini jadi sebelah kiri karena di sini nih kurang nih. Hah. Bu, pian Bu ai tulang rusuknya langkap. Kami lalaki ini belubang sebelah kiri. Paham lah? Coba kena hahar anu laki pian sini, tapi laki surang lah nang dihahar, jangan laki tetangga. Kami lalakian Bu ai di sini nih langkap beisi nah tulang rusuk. Lalakian tuh sebelah sini nih hilang sabuting, diambil oleh Siti Hawa. Waktu Nabi Adam itu guring, diambil oleh Allah tulang rusuk sebelah kiri Nabi Adam. Makanya kita lalakiannya kurang jua sabuting, asalnya langkap. Diambil oleh bibinian. Makanya bibinian tuh diandak di sebelah supaya napa? Manutupi nang hilang nih. Mun pian kada suah mahar pang, tahu langkap tahu saya ambil nah. Hah? Nah, kantong. Nih. Jadi itulah sababnya. Jadi sebenarnya sama aja sih, tapi bibinian atau cuma yang paling bagus tuh mun hukum asal tuh inya mun kita di rumah pas di sini. Sebab mun semua tumpuk sini balalu mau kada mau diandak sini. Nah, sebelah kiri kenapa aja maka kada sebelah kanan? Karena di sini nih pang nah. Nah, tapi mun di sini kada apa sah aja pang. Nah, cuma masalah nang mah. Wallahu a'lam. Ada tadi yang betakun apa aja? Lalakian. Anu, Guru, masalah sujud sahwi tadi tuh. Kita ini kan sambayang subuh. Kunut tadi itu terlupa. Tapi ingatnya sudah salam, assalamualaikum. Eh, aku tadi tertinggal kunut. Wajib dak, anu, sunat dak sujud sahwi apa langsung? Nih. Ulun anggap pas sembayang. Sembayang subuh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ingat, hudah salam kadua ingat kalumpanan kunut. Seharusnya karena kalumpanan kunut sujud, berniat dalam hati, saya kembali ke salat. Imbah tu, setelah itu hanya berniat sahaja aku sujud sahwi kada lupa. Nih, prakteknya kayak ini nah. Nih. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ingat dalam hati, kada bakunut. Seharusnya mun kada bakunut sunat sujud. Berniat dalam hati, aku bebulik ke sembahyang. Imbah berniat dalam hati, sahaja aku sujud sahwi kada lupa. Duduk ke awal. Kada usah kaini lagi, udah imbah pang. Iya. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, yang salam tadi dianggap lega. Dengan catatan, kada lawas, nang kadua, kada melakukan hal-hal membatalkan. Amun hudah nang gambung tiga biji. Banyu saparu. Ih, kada ingat aku tahiyat anu sujud sahwi. Babulik ai pulang. Kada bulik lagi. Taliwat dah. Inya nang taliwat itu babulik tu jangan lawas. Kita ni belum sampai ka simpang tu nah, kalumpanan anu babawa duit, mungkin babulik ai. Hudah sampai ka pasar, apanya babulik dah. Tempat bahutang cuma lagi di tempat nangkup. Jadi, sujud sahwi apabila lupa setelah salam sekalipun, asal jangan lawas, belum melakukan hal-hal yang membatalkan, maka sunat babulik inya sujud sahwi, tapi sebelumnya berniatnya. Tapi mun hudah, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," mamati TV tu nah. Ribut TV, makanya munnya kada ingat anu. Sakit uhi ilah, ini nang maulah aku tadi kalumpatan kunut nih. Nah, langsung aja babulik, kadanya mau pang. Wallahu a'lam. Ada lagi? Ustaz. Nah. Sembahyang awabin apa aja ayatnya? Sembahyang awabin itu mun kita qul ya qul huwallah dah boleh. Sembahyang awabin tu anam rakaat haja jar, kelebihannya ujar Nabi menghapus dosa 12 tahun. Jadi sembahyang awabin itu sembahyang orang yang tobat dilakukan setelah sembahyang maghrib. Dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat, anam rakaat. Nah, niatnya usolli sunnatal awwabin rak'ataini lillahi ta'ala. Qul ya qul huwallah. Salam, anam rakaat boleh. Nah, ini syaratnya imbah sembahyang maghrib sebelum isya. Nah, jadi kawa-kawa usahakannya anu kah. Itu salah satu hikmahnya aja sembahyang hifzil iman, menjaga supaya iman jangan tarabang. Jadi kaina insyaallah kita khusus membahas tentang sembahyang awabin, dua rakaat kelebihannya napa, ampat berapa, anam berapa, insyaallah. Cuman biar anam rakaat ja, tiga kali tadi nih, menghapus dosa 12 tahun. Jangan pulang mendengar ini sembahyang awabin aja, sembahyang batu dihitung dah hilang dah udah dosa 12 tahun. Sakali haja boleh. Ada pang nang kena sekian, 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 sekiannya. Nah, untuk awal-awal nang sakali haja dulu. Nah, kena kebanyakan ngalih pulang. Amun handak nang sekian banyak, itu makamnya lain. Mun kita nang anu nih, sembahyang sunat maghrib haja kada bakuliah, qul huwallah. Wallahu a'lam. Adakah? Ada lagi? Jadi yang mudahan ada manfaatnya, mun ada batakun kaina Al-Fatihah.